Bueno, muy buenas tardes. Hoy vamos a enfrentar un premio Nobel muy particular, que es Miguel Ángel Asturias, debido a que fue el primero que se interesó de forma llena en América Latina y en ese mundo de las repúblicas bananeras. Esto se llamó repúblicas bananeras porque un escritor que se llama O. Henry las nombró de esa manera, y era porque solamente se conocían por las compañías bananeras. Esto, ahí va a haber una frase que es muy interesante: somos el AMPA, somos el AMPA, somos el AMPA de un país con muchas reservas morales. Es un libro pues no anti-norteamericano, sino anti-gobierno norteamericano, anti-explotación continental y frente al engaño del desarrollo, porque todas las empresas bananeras llegaron promoviendo el desarrollo, predicando el desarrollo, y lo que hicieron fue una explotación inmensa de las tierras, de los indios, de los grupos negros que habían en el Caribe. O sea que empieza siendo una literatura de conciencia, porque no se puede decir que Miguel Ángel Asturias sea comunista, sino que es un hombre que ve lo que está pasando en su país y que desarrolla una literatura con tres características muy especiales. La primera, ¿qué es o qué logramos entender por América Latina? Esto no sabemos qué es. Si nos ponemos a mirar el caso de Venezuela, nos parece que es horrible, pero no nos parece horrible el caso de nosotros. O sea, empieza siendo un problema dramático de que siempre estamos viendo el mal afuera, nunca lo estamos viendo adentro. Y esa es una de las propuestas que hace de alguna manera Miguel Ángel Asturias. Segundo, asume la tarea de un gran escritor. Nosotros donde vivimos, si hay una descripción de la geografía, la fauna, la flora y los grupos humanos de Centroamérica, es la literatura de Miguel Ángel Asturias. Esos libros se pueden coger por cualquier lado. Vamos a ver este señor que dice cuántos animales cuenta. Yo empecé a hacer una lista de animales del Papa Verde y me detuve en la 72, solo de animales que están en la zona. Y no toqué la flora, ni las formas de agua que hay en ese lugar, ni los grupos humanos que hay en ese lugar. O sea, es una literatura que se hace para aprender geografía, para aprender flora, para aprender fauna, para aprender etnografía, para aprender cosmogonía. Al fin y al cabo, Miguel Ángel Asturias había escrito las leyendas de Guatemala, y a pesar de que los mayas pues desaparecieron en el siglo IX, quedaron un montón de grupos como los quichés, por ejemplo, que logran tomar del concepto maya asuntos como el huracán, asuntos como los cielos del mar, asuntos como los recorridos de piedra, etcétera, etcétera. Que eso es otra cosa importante en este hombre que es Miguel Ángel Asturias. No solamente va a denunciar una situación de qué hacen con el disfraz de la idea de progreso, sino que va a contar una geografía. Y tercero, yo creo que todo buen escritor tiene que hablar del deseo. El deseo es algo que corre por el mundo, y ahí después hablaremos cómo toca el eso. Ahí hay algo que asustaba a mucha gente, que se hable tan abiertamente del deseo entre los seres humanos, pero parece que eso es lo que nos mantiene vivos, ¿cierto? Sin ser
Miguel Ángel Asturias, ningún freudiano, sí sabía que si uno carece de deseo ya se comenzó a morir. Entonces tiene esas tres partes que enriquecen mucho esa literatura, que no es fácil de leer porque es una literatura de inventario. Cuando se está haciendo un inventario, cada elemento que se nombre es importante, cada elemento que se toca es un poema porque se está descubriendo. No es que él se emborrachara y le empezara a inventar campesinas como los poetas de Bogotá, ¿cierto? Que nunca han hablado de campesinas tan bonitas en unos lugares donde una mujer calza 40, tiene unas manos enormes porque mantiene, ¿cierto? Ordeñando, etcétera, se las inventaban en los cafés. Aquí no, ¿cierto? El poema es descubrir en algo lo que todavía no hemos visto. Un poema no es a salir a llorar porque me echó la novia, pues me pongo a oír a Olimpo Cárdenas, ¿cierto? Sino qué más hay que no hemos podido ver y qué hace que eso que me mantiene vivo nunca se acabe. Y esa es otra de las propuestas del Papa Verde. Entonces empecemos desde ese punto de vista. El Papa Verde. Primera parte. 1. Sacó la cara. ¿Quién iba a reconocer a Geo Maker Thompson? Lo iluminaba de abajo arriba una luz de luciérnaga húmeda. ¿Quién iba a reconocerlo tiznado hasta el galillo? El sudor en gordas viruelas de cristal sobre la frente mantecosa de grasa de máquina y los grandes cartílagos de sus orejas friéndose en aceite. Por las espinas de la barba subía el débil claror de la lámpara que tenía a sus pies, sin pasar de sus párpados, los ojos en pozos negros, la frente en sombra y la nariz a filo. Sacó la cara y fue todo humo su cabello, humo rojizo, humo de carbón con chispas de brasas visibles en la oscuridad de la noche caliente. No vio nada, pero estuvo con las narices fuera del rincón de la caldera, hediendo a tablas hechas estropajo, herrumbre de fierro gastado por la sal y tufo de vapor de agua. Respirar, respirar, metiendo las narices en los pulmones del viento que acompañaba a pasto el crecer de las olas, animales de rabos espumosos. Und jetzt auf Deutsch. Der grüne Papst. Erster Teil. Er steckte den Kopf hinaus. Wer würde Geomaker Thompson erkennen? Von unten leuchtete ihm feuchtes Glühwürmchenlicht an. Wer würde ihn verröst bis zum Kehlkopf erkennen? Auf dem mit Maschinenfett beschmierte Stirn stand der Schweiß wie dicke, glänzende Pocken, die großen Knorpel der Ohren brieten in Öl. Der schwache Schein der Lampe, die zu seinen Füßen stand, kletterte durch die Barstoppeln hinauf, ohne über die Wimpern die Augen in schwarzen Höhlen, die in Schatten getauchte Stirn in die spitze Natze hinaus zu gelangen. Er steckte den Kopf hinaus, und sein Haar war nur Rauch, rötlicher Rauch, Kohlenrauch, mit Funken darin, die durch die schwarze, heiße Nacht glühten. Er sah nichts, aber er war mit der Nase draußen heraus aus dem engen Kesselraum, in dem es nach vermoderten Placken, rostigem, von Salz zerfressenen Eisen und stickigen Wasserdampf roch. Atmen. Atmen, die Nase in die Lungen des Windes halten, der die Wellen, die schaumgeschwänzten Tiere tosen antrieb.
Al erguirse, quebrado de la cintura, ansioso de respirar, de ver, de sacar la cara, cayó a sus pies la llave maestra, postrera herramienta en la busca del fallón de caldera que llevaban. Golpe en el tablero que hizo parpadear la luz que desde abajo le iluminaba la cara impávida, ahora alumbrada por las luces de estribor, lagrimosas, chorreantes, rociadas por el oleaje. Asomó la cara momentos antes de estabilizarse el vaporcito, combatido entre peines de lluvia, por el viento, horas y horas, más horas que las que marcaban los relojes de los pasajeros, porque a medida que la noche empezó a negrear sobre el charol enfurecido del mar Caribe, el tiempo se detuvo en espera de que pasase algo que duraría un parpadear de segundo y que ya no sería de su reino, sino de la eternidad. Y se detuvo de tal suerte que nadie creía ver amanecer cuando pintó la luz del alba. Sobrevino la claridad de pronto, por sorpresa, por milagro, al entrar el vaporcito en la líquida quietud de la bahía, dejando atrás el cañoneo de las olas en la punta de Manabique, las montañas de espuma en que estuvieron perdidos como en la cola de un cometa, y enfrentar la herradura de bosques flotantes en la costa dormida. Als sich mit dem schmerzenden Kreuz aufrichtete, begierig zu atmen, zu sehen, den Kopf hinauszustecken, fiel ihn der Schraubenschlüssel, mit dem eben nach dem Defekt an der Maschine gesucht hatte, vor die Füße. Von dem Aufprall flackerte die kleine Lampe, die sein Gesicht von unten anleuchtete, ein kaltblütiges Gesicht, das jetzt auch von den tränenbenetzten, überrieselten, geschirrübersprüchten Steuerbordlichten beschienen wurde. Er steckte den Kopf hinaus einige Sekunden, bevor der kleine Dampfer, sich wieder aufrichtete. Der von Regen gekämmt Stunde gegen den Wind gekämpft hätte, Stunden, die Uhren der Passagiere nicht einzeigten, denn als die Nacht den sonnigen Lack des Karibischen Meeres zu schwärzen begann, war die Zeit stehen geblieben, warten, dass etwas geschehen, das nur einen Herzschlag lang dauern und das nicht mehr ihr, sondern der Ewigkeit angehören würde. Und dieser Stillstand war solcher Art gewesen, dass niemand mehr glaubte, dass der Morgenlicht den Himmel röten zu sehen. Die Helligkeit brach plötzlich überraschend wie ein Wunder herein, als der kleine Dampfer die dornenden Wogen an der Landzunge von Manabique hinter sich gelassen hatte. Schaumberge, in denen sie sich wie ein Schweif eines Kometen verloren hatten und sich das Halbrot dunstiger Wälder an der schlafenden Küste vor ihnen auftat. Bajo la cáscara de hollín, sudor y aceite, su cara blanca de amplísima frente, alargados ojos castaños, barbas cobrizas de joven lobo de mar, dientes uniformes un poco corto en encías sanguíneas, recibió el frescor claro del ámbito de muchas leguas de amanecer y mar engolfado, como el primer premio de la lotería, mientras los pasajeros, lívidos, magullados, con el mascón de la noche más terrible de sus pobres vidas en las ropas, iban adivinando a la distancia, ansiedad de llegar, al final de sábanas de níquel manso,
las palmeras y los edificios del puerto recortados en celeste sobre fondo de cielo color membrillo. Pasajeros, más parecían náufragos. Siempre terminaba en seminaufragio aquella travesía de una noche que en este viaje se tornó eterna por la tormenta y la descompostura de la máquina. Los 30 hombres que llevaba el vaporcito agonizaron y revivieron muchas veces. El abismo los escupía, ya para tragárselos, asqueando de sus blasfemias, desechos de muchas cosas deshechas en el canal de Panamá. Sus blasfemias cavaban más hondo en el mar. La embarcación estallaba en oro, caja de fósforos incendiada a cada relámpago, coincidiendo con el tranquear de la máquina que la hacía perder fuerza y quedar a merced de las olas, barrida océano adentro por la lluvia o de vuelta como cáscara hacia la costa retumbante por el tronar de la tempestad. Unter der Kruste von Ruß, Schweiß und Öl empfing sein Gesicht, ein weißes Gesicht mit breiter Stirn, länglichen braunen Augen, den kupferroten Bart eines jungen Seewolfs, regelmäßigen, etwas kleinen Zähnen in kräftig rotem Sandfleisch. Die reine Kühle des Morgens und den meilenweiten Meeresbucht begrüßte sie wie das große Los, wären die Passagiere bleich mitgenommen, die Kleider sehr nackt von der schrecklichsten Nacht ihres armseligen Lebens. Sehnsüchtig in die Ferne starrten, wo sie am Ende der wie mattes Nickel schwimmenden Wasserfläche die Palmen um die Gebäude des Hafens errichten, azublaue Silhouetten vor einen viertelbelgen Himmel. Passagiere, erglichen sie schimmbrüchtigen, diesen nächtlichen Überfährten gingen immer wie ein halber Schiffbruch aus. Aber die letzte hatte durch den Sturm und den Maschinendefekt überhaupt kein Ende nehmen wollen. Die 30 Menschen, die der kleine Dampfer beförderte, waren viele Male gestorben und wieder auferstanden. Der Abgrund, schon bereit, sie zu verschlingen, hatte sie angekeilt von ihren Flüchen wieder ausgespien. Auswurf, Ausschuss, der beim Bau des Panama-Kanals abgefallen war. Ihre Flüche wühlten das Meer noch tiefer auf. Das Schiff zersprühte in goldenem Feuerwerk einen Streichholzschattel, die sich mit jenem Blitzschlag neue entzündete. Die Schiene bockte, der Dampfer verlor an Fahrt und wurde gänzlich den Wogen preisgegeben, von Regen meerwärts gefegt oder wie eine leere Hülse gegen die von Unwetter widerhallende Küste zurückgetrieben. Bueno, aquí primero voy a hacer algo con relación a la traducción al alemán, que fue voy a comentar algo con relación al alemán que me parece que fue una opción maravillosa haber tomado el alemán como una de las lenguas a las que han traducido a Asturias, porque en alemán las cosas solo existen cuando entran en relación con. O sea, el caballo como caballo no existe, ni la hierba como hierba existe, ni el mar como el mar existe, a menos de que tenga una relación
con. Incluso me acordaba de una canción que dice, las cosas no existen hasta que no se mueven. Por eso ahí el traductor hace un enorme esfuerzo para llevar esta relación de Asturias al alemán con el fin de descubrir qué es lo que hace que las cosas sucedan. Por ejemplo, a nadie se le vuelve el pelo una llamarada a menos de que sea rojo y esté en una casa de máquinas. Ahí se siente más la llamarada. Un pelirrojo recién bañado no quiere decir, no, pues no incita a nada, ¿cierto? No se le nota lo rojo. Entonces viene un asunto muy importante. La peor traducción que se ha hecho de un escritor latinoamericano al alemán es la de 100 años de soledad, porque eso son cosas que no crean relaciones directas, es una magia. Con Asturias la relación es directa, completamente directa, y aquí hay una cosa muy linda porque él arranca esta novela con una gente que llega en un barco, lo que le va a servir para después el personaje Geo Maker Thompson, que dice, es mejor navegar en el mar que en el sudor de la gente, ¿cierto? Hay que tener en cuenta que este libro se llama El Papa Verde porque Maker Thompson, Geo Maker Thompson, el hacedor de tierra además, ¿cierto? Él quería ser pirata. Al fin y al cabo tenía el antecedente de los filibusteros, lo que hoy en día son los marines, ¿cierto? Que venían por toda América, armados hasta los dientes y les pagaban con lo que lograran coger. Entonces, aquí es muy interesante cómo se detalla toda la gente que viene en ese barco. De Panamá llega la peste, llega la fiebre amarilla, o sea, es gente que de alguna forma está escondiendo en estos territorios, y esa novela que parece marina, después va a reemplazar el mar por un mar verde, inmenso, donde lo único acuoso que hay ahí es el sudor de los que cortan banano, de lo que pues nosotros tenemos algo muy claro en Urabá, ¿cierto? Los famosos braceros, los que cortan, empacan y llevan al barco permanentemente hasta que se deshacen pues por el calor, por la enfermedad, por lo que sea. Entonces es muy lindo y yo cuando Jean Paul me dijo, vamos a leerlo en alemán, me dije, perfecto, es la lengua más apropiada para saber que una cosa está en relación con otra. Y eso es completamente maravilloso, y para los muchachos que hay aquí, pues prácticamente que es una invitación, si están estudiando literatura, que aprendan alemán. Por eso, ¿cierto? Esta botella no existe hasta que yo la abro, y el agua no existe hasta que yo la bebo, ¿cierto? Entonces todo eso es un montón de metáforas, una sobre otra, que lleva a establecer hasta dónde es capaz de pensar un observador y un literato. Por eso son libros difíciles de leer, pero es que hasta allá llega el pensamiento. Si yo no soy capaz sino de leer versos cómicos, pues hasta allá llega mi pensamiento. Pues eso no es ni bueno ni malo, es simplemente hasta dónde es capaz de profundizar usted, ¿cierto? Y por eso me pareció muy acertado, a pesar de que hay cosas que no cuadran, porque claro, el traductor no es capaz. Es más, hay palabras que ni siquiera existen. Cuando yo me leí esa novela me encantó una palabra que usamos nosotros mucho aquí, mercar, pero que ellos lo usan de manera correcta. Nosotros solamente mercamos cuando compramos legumbres, carne, plátanos, grano. Mercar es comprar y vender al mismo tiempo. Es una cosa muy interesante. Pero por cuestión de mercado, pero no por mercar.
No, eso no, pues no quiere decir que nada, simplemente que se está utilizando y ese libro está lleno de anacronismos, palabras muy antiguas que siguen vivas en el pueblo guatemalteco. Ahí hay una cosa que es muy simpática. Nosotros aquí estamos sentados en el siglo XXI, pero más arriba, en un barrio popular nuestro, están en el siglo XIX. Eso es tremendo. Nadie vive en el tiempo de que nos dicen los calendarios. Y a lo mejor habrá gente aquí viviendo en el siglo XV todavía, y con todas estas matanzas todavía en el siglo I, ¿cierto? El idioma, también el idioma utilizado por el escritor, ¿no? Que también utiliza esas palabras muy de allá, hace mucho más complicada la traducción. Sí. En el libro hay unas expresiones que no tienen una equivalencia, ¿no? Sin embargo, el traductor se las ingenia para hacer ese tipo de Sí, traducción claro, es que significativa. yo en la reseña que hacía digo a lo último, el traductor es como el lector, hasta leerlo es difícil. Lo que quiere decir que el ejercicio de leer es un ejercicio de descubrir, ¿cierto? Humberto Eco decía una cosa, nosotros entendemos lo que ya sabemos. ¿Entendieron esto? Sí, porque ya lo sabían, pero otra cosa es empezar a descubrir. El mismo traductor al alemán debió haber descubierto cualquier cantidad de cosas en la lengua alemana. Muy bonito. El encabritarse de la nave, al mermar el impulso de la máquina y su sangoloteo al reponerse y normalizar la marcha, alternaban el despertar y la esperanza de los hombres, bien que su despertar fuera cada vez mayor, porque cada vez quedaba la nave más tiempo expuesta a los elementos desencadenados, enfurecidos, sin otro consuelo de capear el temporal que el timón en manos del práctico, un trujillano que los salvó casi por instinto. Los pasajeros, antes de saltar al desembarcadero, obsequiaban monedas y joyas al trujillano. Dábanle la mano, le decían 1000 veces, gracias, muchas gracias. Actitud contraria al rencor con que miraban al propietario del vaporcito, Geo Maker Thompson, que al final tuvo que sustituir al maquinista. Bárbaro, ronroneaban. Bien pudo advertirnos que la caldera andaba mal, o no salir de noche, o detenerse ante el mal tiempo. Los mareados bajaban a gatas, peor que borrachos, y los otros en un temblor nervioso que los hacía sentirse en tierra inseguros, amaqueándose. Gringo más desalmado, yo con ganas le pegaba. Ambicioso, exponernos por unos cuantos pesos. Solo la derrota física en que estaban después de aquel viaje naufragio les detenía para no reclamarle a lo macho y el temor a un ojal en el pellejo hecho con plomo caliente. Maker Thompson, mientras desembarcaban, manoteaba la mancuerna de pistolas que le acompañaba siempre, una de cada lado para mandar desparejo, estando el suelo terso. Wenn die Maschine stockte und das Schiff sich aufbäumte, verzweifelten die Menschen, erneut zu hoffen, wenn sie wieder in Gang kam und der Dampfer schaukelnd die Fahrt aufnahm. Aber die Verzweiflung wuchs von Mal zu Mal, denn das Fahrzeug war den entwickelten, tobenden Elementen immer länger ausgeliefert. Und zuletzt setzen sie ihre Hoffnung nur noch auf den Bootsmann aus Trujillo, der das Steuer bediente und sie nur seinen Instinkt folgen rettete. Bevor die Passagiere auf den Landungssteg sprangen, beschenkten sie ihm
mit Goldstücken und Schmuck, reichte ihm die Hand und sagten: 1000-mal Dank, vielen, vielen Dank. Während sie hasserfüllt auf Geomaker Thompson, dem Besitzer des Dampferchens, blicken, der zum Schluss den Maschinisten hatten ablösen müssen. Der Unmensch, murrten sie. Konnte er nicht sagen, dass der Kasel nicht in Ordnung war? Ich hätte nicht ausfahren dürfen bei Nacht, hätte das Ende des Sturms abwarten müssen. Die Seekranken trümmelten schlimmer als Betrunkene, aber auch die anderen, von einem nervösen Zittern befallen, fühlten sie so unsicher an Land, dass sie schwankten. Dreckiger Gringo, ich hätte die größte Lust, ihn zu verprügeln. Wegen ein paar lumpiger Pesos lässt er uns beinahe draufgehen. Nur die elende Zustand, in der sie sich nach der entsetzlichen Reise befanden, die eher ein Schiffbruch gewesen war, und die Angst, er könne ihnen mit heißem Blei ein Loch ins Fell brennen, hinderten sie daran, mit abzurechnen wie Männer. Während sie von Bord gingen, fingerte Maker Thompson an seine Pistolen, die er immer bei sich trug, auf jeder Seite eine, und das Gleichgewicht nicht zu verlieren, wenn der Boden zu glatt wurde. Esa última frase de este hombre que va con pistolas se sigue viendo en Guatemala, ¿cierto? Una amiga mía que vino hace 15 días de allá me dijo: todo el mundo está armado, todo el mundo está armado. Por eso muchas veces uno cree o nos metió en el complejo de que esto aquí es peor. No, parece que hay partes donde se vive un poquito más asustado que nosotros, ¿cierto? Me acordé que eso, pues, que Maker Thompson va armado. Sigue el miedo a los gringos también, igual. Mandó al trujillano en busca de cierta persona que esperaba encontrar en el puerto, y al quedar a solas, el maquinista y los grumetes desertaron sin la paga, le largó una gran patada a la máquina. No solo la gente y los animales son llevados por mal, también las máquinas. Y tras el puntapié, el mimo le preguntaba cariñoso qué le dolía, como si entendiera, instándola a que se quejara, al ponerla en marcha con algo más que ese soplidito de vapor agudo que no decía nada. Ni puntapiés ni mimos. Al arrancar se paraba misteriosamente. Ajustó, limpió, sopló, limó, y el mismo pitido. Cansado, tendióse a dormitar. Después de la siesta vendría el turco. Le interesaba el barco, pero así descompuesto, ni que estuviera loco lo iba a comprar. Mal negocio venderlo, según el trujillano, pero peor negocio quedarse embarcado. Ahí sí que embarcado en una calabaza descompuesta. Lo dejaría a la suerte. El trujillano debe volver de un momento a otro con la noticia de si encontró a esa persona. Si el turco viene antes y la máquina dispone a andar, cierro el trato, y si no anda, mejor dejarlo a la suerte. Los tiburones rodaban uno sobre otro en el cubilete azul del mar, emposado bajo el desembarcadero. ¿Quién jugaba ante sus ojos con aquellos inmensos dados de sombras? Si esa persona viene y se vende el vaporcito, plantador de bananos. Si aquella no aparece y el turco no cierra el trato, vuelta a piratear al mar. Schickte der Trujilianer auf die Suche nach einer gewissen Person,
die im Hafen aufzutreten hoffte. Und als allein war, der Maschinist und die Schiffjungen waren ohne Heu davon gelaufen, versetzte der Maschine einen kräftigen Tritt. Nicht nur die Maschinen und die Tiere, auch die Maschinen haben Mücken. Und nach dem Fußtritt, Zärtlichkeit, fragte sie liebvoll, was ihr fehle, als ob sie ihn verstände. Flehte sie an, sie Luft zu machen, wenn sie in Gang gesetzt wurde. Und es war tüchtig, nicht nur mit einem schwachen Dampfwölkchen, das nichts besagte, doch weder der Fußtritt noch die Zärtlichkeit früchtete. Sie sprang an und blieb aus unerkennlichen Gründen sofort wieder stehen. Er bestellte, säuberte, blies, feilte und immer dasselbe schwache Wölkchen. Müde streckte er sich aus. Nach dem Mittagsschlaf würde der Sierer kommen. Er interessierte sich für das Schiff, aber in dem Zustand würde er es nicht kaufen. Er müsste ja verrückt sein. Ein schlechtes Geschäft. Das Schiff zu verkaufen, behauptete der Trujillianer, aber noch schlechter war es, sich weiter der zerbrochenen Kübelschale auszuliefern. Da war man auf jeden Fall geliefert. Er wurde es dem Zufall überlassen. Der Trujillianer musste jeden Augenblick mit mehr Nachricht zurückkehren, ob er die Person getroffen hatte. Kommt der Sierer vorher und die Maschine bequemt sich gehen. Wie er den Handel abschließen, tut sie es nicht. Besser es dem Zufall überlassen. Im stehenden Wasser unter den Landsteg sprangen die Haie übereinander weg wie in einem blauen Würfelbecher. Wer spielte da vor seinen Augen mit den riesigen Schattenwürfeln? Wenn die Person kommt und er das Dampferchen verkauft, wie er Bananenpflanze. Wenn sie nicht kommt und der Sierer den Kaufvertrag nicht unterzeichnet, geht er wieder als Freibeuter zur See. Bueno, ahí donde ya pues se han bajado del barco y comienzan a tocar tierra, es donde se empiezan a perder los paisajes de la memoria. O sea, los seres humanos creamos el lenguaje viendo el paisaje y usando el paisaje. ¿Qué sucede cuando ese paisaje desaparece? Porque lo reemplazan por otra cosa. Cuando los árboles son reemplazados por banano, por ejemplo, cuando los animales que vivían de ese bosque nativo se tienen que ir, cuando las construcciones humanas que se habían hecho antes de que llegara el banano van a ser reemplazadas por otro tipo de construcciones, que se pierde la memoria y se pierden las palabras y ya no hay que nombrar el mico gritador porque ya no existe, existía mientras existía el árbol y no se van a nombrar las formas de hormigas que habían, ni las iguanas, ni los patos, ni las gallinas, ni... Y esta gente que llega, que toca tierra, le va a tocar perder el paisaje que tenían en la memoria. Hoy me decía una amiga, estuvieron viendo hace unos días los sitios donde habían nacido.
Hoy en día esas casas han sido reemplazadas por edificios. Cuando le mandaron las fotos no sabían qué edificio correspondía al de la casa de ella. Decía, estoy llena con mis hermanos de fotos, pero no sé cuál realmente era. Entonces aquí viene otra tragedia, cuando se pierde la memoria. ¿No? Este es el momento en que muchos de ustedes caminan por la calle y no saben cómo llaman esos árboles. Ojo. ¿Y los pajaritos cómo se llaman? Aquí va a haber una exposición de los pájaros del campus, eso hay que verlo, para que al menos sepan, eso se llama de tal manera, no se llama Pedro ni Pablo como le están poniendo a los perros hoy en día. Te presento a Victoria, un perrita, ¿cierto? Es una cosa muy loca. Cuando eso de tener nombre de perro y saber de qué perro se trata, de qué gusano se trata, pero trayendo eso a la novela de Miguel Ángel Asturias, comienza con la idea de progreso que él maneja. Todo progreso nos borra la memoria. ¿Y qué hacemos nosotros sin memoria? Tratar de ser los que trajeron el progreso sin poder serlo. ¿Qué es lo más doloroso? Yo conozco gente que quiere ser francesa, pero necesariamente es colombiana, porque un francés nunca le va a dar la entrada. Así de simple. ¿Cierto? Por eso esta novela es tan poderosa en ese sentido. A ver. Desde el muelle, alguien preguntaba cuándo salía de regreso. Contestó que no salía. La maquinaria anda mal, dijo como si hablara con las pilastras alquitranadas que sostenían al interesado en lo alto del muelle o con los tiburones. El trujillano bajó. Se le vieron los pies, las rodillas, el taparrabo, las faldas de la camisa, sus mangas, los hombros, la cabeza en el sombrero de hilama. Traía una carta. No la pudo leer. Le pasó rápidamente los ojos. Ya se oía el vozarrón del turco. Venía acompañado de otros hombres. ¿Qué tiene la máquina?, le preguntó en inglés. Exactamente no sé, contestó Maker Thompson. Es mejor que mis mecánicos la examinen. De todas maneras, es trato hecho. Esta noche le entregaré el dinero. Saldremos de madrugada para el sur. Entonces, trujillano, hay que sacar mis cosas. Otro vendrá que de tu barca te sacará. Farfullaba aquel mientras reunía hamacas, escopetas, pieles de venado, valijas con ropas, lámparas, mosquiteros, pipas, mapas, libros, botellas. El último sol empezó a regar mostaza de fuego sobre la bahía de Amatique. La brisa sonaba en las palmeras tostadas como si fueran de brasa y las apagara. Estrellas celestes, faros amarillos, costas de negrura flotantes sobre el mar verde. Interminable no acabar de la tarde. Paseantes en el muelle, negros, blancos. Qué raros se miran los blancos de noche, como los negros de día. Negros de Omoa, de Belice, de Livingston, de Nueva Orleans. Mestizos insignificantes con ojos de pescado, medio indios, medio ladinos, zambos retintos, mulatos licenciosos, asiáticos con trenza y blancos escapados del infierno de Panamá. A ver, vale la pena notar de que esta novela se escribe en el momento en que se construye el Canal de Panamá. Y ese Canal de Panamá que tiene, Paul Gauguin escribió un libro muy lindo sobre la construcción del canal que se llama Cartas a un salvaje, de todo lo que pasó ahí, porque ahí estaba el mundo reunido, franceses, ingleses, chinos, alemanes, colombianos, antillanos, venezolanos, bueno, ahí había lo que usted quisiera, ¿cierto? Y después ese mundo de Panamá, se ve pues que lo leyó muy bien el autor, ¿cómo se llama? Álvaro Mutis, otro gran escritor colombiano, cuando va a crear a Macrol el Gaviero. Todo ese mundo de Macrol el Gaviero casi que se desprende de eso que fue Panamá, que es uno de
de los elementos literarios más poderosos que tenemos, porque ahí estuvo el mundo reunido, todavía, ¿cierto? Todavía. Y con el contrabando más, pues, porque Panamá es un centro de contrabando aquí para allá. No solo de papeles. No más papel. Porque no en Panamá lo venden en el hueco, ojo. Von Landensteg her fragte jemand, wann er zurückfahre. Er fahre nicht zurück, antwortete er. Die Maschine ist nicht in Ordnung. Er sagte es, als spreche er zu den Haien oder zu den tiergetränkten Pfosten, die den Landensteg und den Fragesteller trugen. Der Trujillianer stieg zu ihm herunter. Erst sah man seine Füße, dann die Knie, die kurze Hose, das lose flatternde Hemd, die Ärmel, die Schultern und schließlich den Kopf mit dem Strohhut. Er brachte einen Brief. Maker Thompson konnte ihn nur hastig überfliegen, denn schon hörte er die grobe Stimme des Sirers. Er kam in Begleitung mehrerer Männer. Was ist mit der Maschine? Fragte er auf Englisch. Ich kann es nicht genau sagen, erwiderte Maker Thompson. Ich lasse sie lieber von meinem eigenen Mechaniker überprüfen. Jedenfalls geht die Sache in Ordnung. Heute Abend bekommen Sie das Geld. Bei Tagenbruch fahren wir los nach Süden. Also dann, hol meine Sache raus. Jetzt ist bald ein anderer dran, der dich und deine Klamotten rausholen kann. Trällerte der Trujillianer, während er handgemachten Flinten, Fellekoffer mit Kleidungsstücken, Lampen, Moskitnetze, Pfeifen, Landkarten, Bücher und Flaschen zusammentrug. Die sinkende Sonne großfeurigen Senf über die Bucht von Amatike. In den ausgedörrten Palmen, die zu glühen schienen, raschelte der leise Wind, als wolle er die Glut ausblasen. Blutige Sterne, gelbe Leuchtfeuer, schwarze, verschwindende Küsten über dem grünen Meer. Lang hin sie Hände, endlose Abend, Spaziergängen auf der Mole, Neger, Weise, wie seltsam die Wiesen bei Nacht aussehen, wie die Neger am Tag. Neger von Amor, Belize, Livingston, New Orleans, unscheinbare Mestizen mit Fischaugen, zur Hälfte Indios, zur Hälfte Neger, schwarz-braune Sambos, freche Mulatten, Asiaten mit Zofen und Weise, die der Hohle von Panama entronnen waren. Bueno, entonces vamos a redondear a Asturias. Asturias es el primer premio Nobel que tiene Latinoamérica en prosa. Nosotros solamente hemos tenido 3 en prosa, que son Gabriel García Márquez, Vargas Llosa y Asturias. Hemos tenido en poesía Neruda, a Gabriela Mistral. Entonces el primero va a ser Miguel Ángel Asturias, que además escribe estos libros en Francia para poderlos editar en Argentina, porque en España no los dejan imprimir, debido a que está hablando de los gobiernos desmesurados, Franco está en el poder, aquí cuestionan un montón de principios morales, entre comillas, de lo que harían los que van a conquistar otro tipo de tierras.
Por eso Asturias es lo mismo que cuando leíamos a Ginta Grass, también los libros de Ginta Grass los tienen que traducir en México, ¿cierto? Nosotros leímos primero muchos autores que los españoles, y este es un caso, el caso del Papa de Miguel Ángel Asturias, interesante. Ahora, Miguel Ángel Asturias, que escribe El Señor Presidente, de donde salen un montón de historias de dictadores, ¿cierto? El Otoño del Patriarca, Yo el Supremo, la fiesta del chivo, pero el primero que empieza a tocar la fibra del poder, hay una frase de Napoleón que a mí me gusta mucho: el poder hay que aparentarlo. Eso es una frase tremenda para esto, y por eso las desmesuras y las cosas que se suceden ahí. Pero hay una cosa muy interesante en Miguel Ángel Asturias, que a pesar de que escribe cualquier cantidad de novelas sobre la desmesura, las bananeras, las locuras del poder, su literatura tiene como fundamento una novela que no leemos ni estudiamos, que se llama La Vorágine. La primera novela de la selva que escribe en América Latina, 1925. De ahí es donde aparece esto, porque lo que hace, ¿cómo es que se llama el de La Vorágine? Ya me fue. José Eustacio Rivera lo que hace es descubrir cuando no hay gobierno, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Sí, claro, es que todo esto está vigente. Pues, lo que pasa es que nosotros vivimos en una burbujita. Si uno dice, hay gente que escoge Dios, nosotros que estamos aquí oyendo hablar de Miguel Ángel Asturias, el resto lo está viviendo. No, que es más dramático todavía. Y a partir de ahí, por eso esta gente es esencial, porque son el presente continuado de nosotros. Hay una cosa que siempre pasó en África, en las partes meridionales no hay tiempo, no se mide el tiempo. En América Latina tampoco. Tampoco, no es para que tenemos nuestros relojes, ya no. Aquí no hay tiempo, eso da la vuelta y da la vuelta y todo el mundo es como mareado para ir caminando, ¿cierto? Eso es. Por eso esta gente es tan especial, porque se nos convierte en esa voz al oído de ojo que estamos en lo mismo, ojo que estamos en lo mismo, ojo que estamos en lo mismo. Entonces no es una curiosidad. Uno encuentra a Miguel Ángel Asturias a 1 hora de Medellín. El mismo calor, la misma demencia, la misma cosa, ahí está. Y ese es el papel que cumple la literatura. Eso lo tenía muy claro Hannah Arendt. El último momento de la historia es cuando se escribe una gran novela sobre ese acontecimiento. Eso lo tenía claro cuando cubrió el juicio de Eichmann en Jerusalén. Dijo, yo lo cubro, yo soy la reportera de esto, otros llegarán, harán análisis, cogerán a Eichmann, le harán un psicoanálisis, la historia, la sociología, pero para saber qué pasó necesitamos un novelista. Esa es la última fase. Por eso esto es una continuidad de nosotros. Entonces no es que uno sea de izquierda, por ejemplo yo he sido toda mi vida un amable burgués. Y no comer, dormir, comer rico además, ¿cierto? Pero esto lo saca uno de casillas, ¿cierto? Seguimos todavía en la fase de la conquista. Eso es claro, y eso es la importancia de leer a Miguel Ángel Asturias, ¿cierto? Porque estamos todavía en la fase de la conquista. Nos descubrieron y seguimos metidos en la selva. Por eso esa última frase de los escapados del infierno de Panamá, ahí siguen un montón de escapados por todos lados, arriba, al norte, al sur, al oeste. Bueno, muchas gracias. Si tienen alguna pregunta o una protesta, pues yo creo que
Ya esto acaba rápido.